Tam bagwi walai tongkha tabuk sakari. O, ang mobo to pura kaham khe saiman siya ko. Hwnkhe tabuk si tabuk walai tongo na, walai na khai? Tangwi tong khe police rok kok sai tong ta compromise khai tonglai borok. O, hwnkhe wansarok khe tangwi man, tangwi phaimani? Mane ang kisa khanama kha hai si bo oroni parani MLA kwrwi da. Bo mane tu hwnwi sata borokno phung digi gari bai. O, wansa MLA da khai? Ihi, wansa sin borokno MLA khai. O, obo khai biyang twi tam ogo bo party twi klai obo khai? Obo rok kha ang mane simi akhor bena phaima si, khai wng tong phai ta. O. O, hwnkhe iko bo twi mane koi jono nok gari rok bokhok rikha tongwi sabo wansa rok bai. O, MLA khe sabo obo mane biyang ni MLA obo mane BJP da, IPFT da, hai khe bo tam Tipra Motha da obo, Maharani Pur na obo khai? Maharani, o Ambassa yang ni, Ambassa ni, o Kamalpur. O, hwnkhe aboni twi hwnkhe ko wansa rok mane para no ta tong kho ta. O, baksa rokno, baksa rokno bui bokhorok phati rijak hwnwi sao. Bokhorok phati rijak hwnkhe bwrwi rokno bui baksa rokno wansa rok ta. O, wansa rok mane chini borokno bukha ta na? O, smoke se, smoke. Abo smoke se. Peria. O, MLA khe borok khe tabuk o MLA nogo no khoroknwi kwchajak kho ta para o wanjwi rok to. O, MLA yang bai, yang bai gorijak ta, hwnkhe police rok bagwi ko ta kisa wngkho mane wngwi tongkho ta. O. Hai se hwnkhe o MLA ni bung kisa saimang sakha ta, o Maharani MLA, age MLA kwcham, ex MLA rok bo? Chiro tam Porimol da hwnkhe omno tam je hinmani. O, wansa ta wansa na? Ihi, bo MLA khe mane chini Tiprasa no. O. Do, do, ako hambai. Do.